Club Junta, building better Africa. Hello guys, hapa Friday ngire mkulu mmoja ile nafanya. Chair. Lero bira wafika hapa. Kwa maso ndi mbele wake Elias Karim. Kodi ino mufuna muri sigimizire sodani. Nene mukuonera background. Mukuona kuti kulima. Background feri nyimbo. Ndimo ino mukolo kamboni andimene alili. Difanzi yose kwanga mwana da sidali meeting ya. Ngorera nisonga. Komanda hii dali meeting. Okay. Yeah. Muri zomwe za kwitwa nkarimosha tizikhulupirire zizachitikadi ndipo zizachitika ni munthu ekhayo amene pa MP onse amene akuyimira kalipo foka ndi atatuka ni munthu mmodzi amene tikhulupirire zimene angafune mukulimba mtima ndi basi pamene tikulimbira mtima nokha muone mulalo umene ulili wanyamata azimayi onse pakhale amafuna amayi okanthu ochepa koma takhuzidwabe kuti imamva ndi gulu koma anthu onse takhamukira konko chabuno zomwe kwambiri ife tipezeso munthu wina yes guys tell muzungu nditsatira nditsatira mmodzi so zile ndugu jambo la huko Rasti uy Ayumen yes ndaube sale ba yes mwache nawo so kwambiri mwandipo sana okay kulwanga yes sindufuna ujedwa nawo chamene yabo inu masiku apita wanakuona ni muli ndi mkulu wina wake sana anamunyamula ndithu kuipa samoto koma lero ndikuona niso pano mpawina kuchaso ndi kwina mukusendesa bwanji nzani ananima samoto anakugulani nimo ananima samoto mufuna ruzo rusi mugulisa 14 wina ndiye nduri simugulisa 14 mutakuona kuti pamene pachapolo manifesto amene ananenedwa acha mutakuona kuti boma ndiye nditi mwana ira ni fundo muti anthu akusanja anje alimbe mtima ndithu ndipo manifesto ake akupansa kuti sanjira lanje inoyo itakutuku kadi kusogolo kuti podi munthu oti akupanga zituku kwasanalowe mboma ndi akalowa mboma ambomawo sakupanga akuti akubomako asakuti pasa zitukuko uyo oti sali mboma akupanga zinthu ndiye kuti boma nditi simene tinayo pano ndimene yitu nsanja lanje ndimene ukumveramo akunena kuti ngati akukwanisa kupanga chitukuko before kuwina kodi alati walowamo mkatimo anyamara mari mtika alati walowamo mtikamo adzapanga zotani kuzokhala zokupya kapena ayi tiyeni tiyendebe tipeze ena Club Junta, building better Africa.